Лёк юантор, мистыр, сидыр, мый вӧсна ӧткымын регионын кулісны йӧз, Комиын эз сюр. Та йылысь миян телеканаллы висьталісны Роспотребнадзорын. Водзын Самарскӧй, Ульяновскӧй да Нижегородскӧй обласьтъясын да Удмуртияын сьӧкыд отравление понда кувсисны 28 морт, унаӧн веськалісны больничаӧ. Вузасянінъясысь аддзисны матӧ 6000 литра лёк юантор. Юантор вӧчысь овмӧсын веськӧдлысь Анар Гусейновӧс кутісны погонаяс. Нӧшта некымын мортӧс корсьӧны. Сидырын аддзисны метанол да этилбутират. Сюрас кӧ тіянлы вузасянінъясысь татшӧм курыд виянторйыс, пыр жӧ звӧнитӧй телепон кузя: 21-30-61 либӧ юӧртӧй полицияӧ.